Mae y lle yn hoff o herio. A'r her nesaf i stiwdant Cymru ydy i gynnal noson allan I hunan I 3 myfyriwr diarth, efo dim mwy na 100 I wario. Wel, fi'n cael bod problem. Awkward. Ac mae pethau'n saff o fynd yn waith. Ein 4 guinea pig ni fydd Alaw Gwyn o Aberystwyth, Rhiannon o Mara o Fangor, Rhyn Penri o Gaerfyrddin, a Dewi Pris o Caerdydd, mwyn I ni gael gweld myfyrwyr pa brifysgol sy'n cael y sesiys gorau. Felly, pwy di'n cystadledd ni tro yma? Yn enw yw Dewi Pris, fi'n reiddiol yn dod o Gaerdydd. Fi ar hyn o bryd ym Mhrifysgol Caerdydd yn astudio hanes a cherddoriaeth. Yn amlwg oedd e'n agos i'n heili, so fi dal gyda'r benefits o gynod I Sul bob wythnos. Un gwendid yw os fi'n neud rhywbeth drwg, mae fe'n cyrraedd y rhieni'n eitha cloi. Yn amlwg, mae Caerdydd gyda'r cyfleusterau gorau. Byddwn ni'n dweud bod siŵr o fod Aber maen nhw'n denu'r myfyrwyr sy'n offi yfed y mwyaf. Bangor, y rhai does neb yn deall. A wedyn Cyfyrddin, siŵr o fod yr ail di trio mewn I Gaerdydd. Dewi'n meddwl dipyn o'i ddinas felly, ond mi fydd o'n cael ei farcio am y noson allan ei hun. Y llety fydd o'n ei gynnig i'r gweddill. Ac yn ola, am be fydd o'n ei drefnu I wella penna mawr y criw. Ond amser cyfarfod y gweddill a gweld beth sydd gan Dewi a Caerdydd i'w gynnig. Shwai. Helo, siwmai. Ti'n iawn? Fi'n cymryd bod ti yn un o'n gwesteion ni. Shwai, Rhyn ydw I. Rhyn, Dewi. Dewi, nes gwrdd Nes gwrdd ti. Pa brifysgol I ti nawr? Cyfyrddin. Fi'n meddwl bod un arall yn troi lan fan hyn nawr. Iawn. Alaw? Alaw. Na fe. Gwyn. Dewi. Dewi, nes gwrdd ti. Kiss straight away. Ti'n iawn. Very good. Ti'n gweithio'n gwaith, Wel, dim pwynt hongen y fideos, Na. Mae'r un o Fangor dal heb ddod eto. O be dwi wedi clywed o Gaerdydd a gweld ar y teledu noson yn Caerdydd, so hyn lle fi o pawb di glamu fyny hefo make-up, lot o make-up. Yr unig beth dwi'n gwisgo I fynd allan ydi mascara a ffrog efo to syml. Byddwn ni yn prynu drink swyddogol cynta y noson, ond y Bangor yn hwyr. Fi wedi bod mas na o blaen, ges I amser da iawn, so fi'n siŵr fydd e'n yr un mor dda tro yma. Helo, Bangor. Ddiwan. Sorry. Wel, gwell hwyr yn y beth. Fi'n Dewi. Nes gath hi gysan hefyd. Gentleman. Do, fi fe. Alaw Dewi. Helo. Ti'n iawn. Dwi'n bych ymlaen I yfed. Y peint cynta a'r cwestiynau diflas allan o'r ffordd. Be sydd gan Dewi I fyny lawas nesa? Pub quiz? Gem o pŵl? Mae bwyd wedi ei drefnu heno yn arbennig gen I fi y chef. O, pawb I di Dewi. Mae 2 toilet y fi, so gallu di gael... 2 toilet? Ga I fynd rhy bryd? Nes I baratoi lasagna gynne, so os mae unrhyw un o'n nhw'n credu mai siop bot yw byddai'n neud yn siŵr bod nhw'n gwybod taw fi nath roi'r oriau mewn heddi. Lasagna? Be ti'n fel di'n Dewi? Blidi cyndain with mi? Diolch yn fawr. Dim problem. Ti'n gwybod lot? Os fi'n gallu cael yr amser, then, fi'n hoffi ffoca. Mae fe'n range o bopeth, really. Ie, mae siŵr bod hi'n anodd iawn ffeindio amser efo 4 awr o ddarlithoedd mewn wsos, dyri. Os yw'n moyn diod? Oes, siŵr ddew, ti'n dod blaen. Mae un lager, un cider, un Guinness a un bitter. Oeth, ar y barti lle, dydi. So real students. Complete. Hyd yn hyn, so does o ddim byd dwi yn tybio byddai ddim yn licio am unrhyw un o'r pobol, ond mae dal yn fuan. Felly, lle fydd pawb yn cysgu heno? Mae housemates fi wedi bod yn brysur. Fe hoffen I jyst bwyntio mas, fi byth yn defnyddio Vaseline, so mae'n ffili bod yn gywir. Hanner job bod yn sdim rhaid Ffrindiau da. Mochyn. Fi just di bwco'r taxi nawr I fynd â ni mewn y dre. Lle ni'n mynd? Ni'n mynd mewn y dre. Popeth wedi cael ei drefnu'n dda, mae'n bwyd yn neis, a cwpl o ddiodydd yn barod. Shoes-wise, ni'n mynd I fod yn neud bach o gerdded at some point. Dwi'n siŵr be mae'n sôn am y dillad ma. Dwi'n poeni bach. Ymlaen i'r pub nesa, amser am ddiwylliant a trafod tafodiaeth pob un o'r criw. Dwi'n mynd I fynd dde bachu. Ti'n mynd bachyn? Na. Is it in pull? Ie. Just as in cusanu. Be ti'n dweud ta? Pull. Mynd efo rhywun. Mynd o Byddai'n fyny dweud bachyn. Ie. Bwmffor yn yw... Fi rioed clywed. Bwmffor. Proper Mae Rhyn,
Mae fe'n hoffi storis a llais unan, ond fi ddim yn meddwl hwnna o gwbl mewn ffordd gwael. Fi wedi sylwi bod e'n, fel sy'n neud pwynt o orffen I ddiod cyn fi bob rownd hyd yn hyn, ond sa'n poen i'n ormodol am ni, achos pwy sy'n sefyll ar ddiwedd y noson yw, marathon a nid sprint yw'r noson mas. Ond gewn ni weld, os mae'r crwt bach moyn cadw lan dy fi, geif y drio. Y bar nesaf dwi'n meddwl cyn I beth a droi'n ler. A cocktails, 2 am bris 1, a dewin dewis. Dyna'r tric o hefyd, jyst lychu'r bol. O, ti'n mynd ddrwg yna, come on. Ond ai jyst dyfad maen nhw am wneud ar y noson allan ma. Fi wedi trefnu taith gyda'r ysbrydion o gwmpas eglwys gadeiriol Llandaf. Mae yna ddyn lleol Jim yw I enw fe. Mae fe'n dysgu Cymraeg a oedd e'n hynod o frwdfrydig I fynd â grŵp bach ohono ni rown. Run up I Halloween nawr, o'n i'n meddwl, let's make it a bit spooky. A ni'n mynd ar ghost walk. Oh no! Gwych. Mae'r change of scene yn mynd I fod yn un eitha trawiadol. Sa'n poen i'n ormodol am yr alcohol, achos fi'n meddwl maen nhw'n digon parod I neidio mewn I unrhyw beth. The thing about Llandaf is that it has a very, very bizarre history. You know the last time something happened on this walk? Yesterday. Last night. Yeah. So, Holy moly. A mae'n llead allan heno. O na! we're going to go left into the old graveyard. Oh. You're making me want to Yeah. Jim. A tra mae'r Rhiannon yn brysur yn piso'n I drowsus, mae'r hun wedi ffeindio ffordd o ddiddalu hun. Goliadau arno iawn. I've seen a ghost before. Ah, have you? Yes, in Rhiwlas. Ond be mae Jim wedi weld? I saw something myself. To this day, I cannot explain. People have seen exactly the same thing, far more detailed than I've seen it. A little boy. Phones all the time. We knew. Fedrem coelio bod ni wedi gorfod dod o'r hyn da. Wedodd e bod 2 ddyn Wedi ffeintio. mawr wedi ffeintio wrth I drade. Tra bod yn gweud y straeon yma, achos bod nhw'n teimlo fel bod nhw wedi gweld rhywbeth neu gilydd. Nes I teimlo beth ar cefn yng nghoes gyda pan oedd o'n deud stori am y dyn du yma. Dwi'n eisiau siarad amdano fo. Ond sut mae ysbryd y grŵp ar ôl y profiad? Dwi'n meddwl bod o wedi torri awkward. Do, fi'n credu bod e, achos fel codi ofn ar yn gilydd a pethau fel la. Fi'n credu bod wedyn ni'n... Cos oeddech chdi'n trio codi ofn arno fi. Yes, I. Ond wedyn oedd Dewi'r opposite, oedd o'n boi da. A hitha wedi pasio hanner nos, amser gael tacsi nôl am y ddinas. Nesaf y cardia, clwb nos. Ni wedi cyrraedd live lounge nawr, sef terfyn y noson, a mae cwpl o drinks di chifo'n barod, a mae pawb I weld yn joio, so fi'n hapus. Mae Dewi wedi gwneud job da, dwi'n meddwl. Ond dwi'n meddwl dwi dal wedi dechrau'n dyn bach. O ran noson allan, ella bod y gwrsod di sboilio fo'n bach. So oedden ni, a wedyn just stopio fed a sobri ni gyd. Nath e sofi fo lawr, ond oedd e hefyd yn twist bach diddorol newydd I be byddwn ni'n cael fel arfer. So, tio, varieties of spice of life, fe? Ella os hwnna, dwi'n bod, alcohol wedi bod yn involved yn y gwrs o bod ni'n cyrraedd o gwmpas efo botol wyn. Ella os hwnna wedi cadw ni fynd, ond nath hwnna just torri'r noson mewn hanner bron. Ni newydd cael y rownd ola yn y kitty, so fi'n credu ar yn hynny'n rôl yn. Y campynt wedi ei wario, amser I farcio'r noson felly. Dwi'n gwybod os mae'n hall, ond dwi'n mynd I roi 5. 7 mas o 10. Mae wedi bod yn wahanol, ond mae wedi bod yn ddiddorol, a fi'n gael amser da'r un pryd. Mae dydd dda, so dwi'n meddwl 8. 20 allan o 30 I dewi am I sesh, ond nes ymlaen ar y lle. Sut noson y gwsg fydd pawb wedi ei gael, a sut siap fydd ar nhw y bora wedyn. Gynharach yn Slymfyfyrio, fe welson ni'n 4 myfyriwr ar un noson allan yng Nghaerdydd. Ond oedd y cwbl werth y penna mawr. Ydyn nhw'n sefyll fyny? Dwi'n meddwl. Sut? Shit? Do. Na. Do. Na ddo. Life found. Dyle? Ath y noson yn eitha da fi'n credu. Gan taw noson cynta ni oedd e fel grŵp.
oedd na bach falle o boen i sut oedd y pedwar o'n i'n mynd i glico, sut o'n i'n mynd i ddod mlaen. Ond eithon ni'r gwely neithio'r full of giggles a o'n i gyd yn chwerthu'n dod mlaen gyda'n gilydd yn dda. Dewi'n hapus efo'i hun felly, ond dim i farn o sy'n bwysig ar ddiwedd y dydd. Ges i noson dda iawn, nes i wir mwynhau neithiwr. I fi, nath o ghost tour spoiler noson. Apparently o'n i'n sal, ond dwi'n cofio hyn. Dwi'n meddwl maen nhw'n neud o fyny. Dwi'n cofio, roedd y canol y dance floor, ysdi jyst mwyn. Na, Dych chi'n meddwl y cachu? Na, ti'n toilet. Na, nes da, ni dal gwell. Na, ti'n cofio bod nhw'n ti ffwrdd, ni fel hyn. Nes i sami fyny rai mewn siawys. Do fe? Do. Nes i bach yn dawel iawn. Athyn ni'r gwlau. O, wedi 6. O lasagna ti yn well na unrhyw kebab ar ôl dod nôl. Oedd yn. Oedd y gwely'n braf, felly oedd y cwsg ges i yn cwsg da, ond ges i'n llawer ohono fo, ges i'n digon, dwi'n rili di blino. Dwi'n meddwl bod o'n wrban heddig am rhoi gwely fo i ni de. Gathon ni bar o chocolate, da fe. Yn y bore, sa'i di bwyta fe to, ond oedd hwnna'n neis, fel hotel, oedd yn mar y pilod o. Felly allan o 10, faint fydd Dewin i gael gan bawb am ei ymdrech? Swn i rhoi 9 iddo fo am y llety de. 7. O'n i'n digon cyfforddus, o ie, 7. Dwi'n mynd i roi 6 ar ar y llety. Dwi'n meddwl fyddwn ni'n cael llety fel eto. 22 marc am y noson o gwsg, ond sut mae Dewin bwriadu gwella penna mawr y criw? Y plan ar gyfer bore yma nawr yw i fynd i Caffi 37, achos bod nhw'n gwneud cwpl o fruit smoothies eitha neis a full English os mae rhywun moyn un. Brecwas mewn caffi, o greiddiol iawn. Oh my gosh, bia. Ollie beards. Ali beards. Waw! Dwi erioed wedi cael brecwast mor fynd hyn o blaen, a dwi'n meddwl na i gael eto chwaith. Dwi'n teimlo rhy sal wan, a oedd o'n huge. O'n i yn sylwi, mae'r rhywun ar ei ffôn trwy'r adag, ac oedden ni gyd yn herian o bod o under the thumb, ond mae o'n honni na dim i gariad, mae o'n contactio, constant. Weithiau, oedden ni'n siarad am wbath, a wedyn oedd o ar ei ffôn, a oedden ni'n gofyn iddo fo cyfrannu, ac oedd o jyst fel, Be? Be da chi sôn o? Dwi'n yn siŵr pa mae'n rhywfiol oedd yn cael y brecwast, ond achos mae lot o bobl yn mynd i gael brecwast ar ôl noswaith mas i fi'n neud gyda ffrindiau fi, jyst i cael chat am y noswaith gynt. Facebook friend. Please accept your friend request. Be am y marcia? Am bore yma, dwi'n rhoi sgôr o... Dwi'n rhoi 7.5 i Dewi am bore yma. 7. Just achos lot o gos, fi bach yn grumpy, a oedd ddim lot o stymog dy fi am fwyd, mae ai 6. 21.5 am bore yma, sy'n gwneud cyfanswm o 63.5 allan o 90 i Gaerdydd. Mae gen i fynd noson ni yn wahanol, a fi'n credu falle bydden nhw ddim wir yn gwerthfawrogi fe. Ond gen i weld bydd e well neu byd o, amser y ddengys. Rhyn ddim yn bell o'i le. Tro nesa mi fyddwn ni'n Slymfyfyrio yng Nghaerdydd. Gallai fe ddim di cael fi off i ddechreuad gwaith ar ddiwrnod.